بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайн пурбанца тахана, иншаАллахӀ, эфир дӀахьур ю вай хӀора кӀирнахь дӀахьош йолу. Нахана хаттарна жоп луш, вайна хууш дерг билгалдеш, ца хууш дерг хатта а хоттуш. ТӀаккха вистхила лууш верг вист а хуьлуьйтуш, тӀаккха кху чу хьадогӀуш долу хаттаршна жоп луш хӀума дийр ду вай, иншаАллахӀ, Делан пурбанца. Байракхаш елахь, байракхаш дӀаяха хьажа веза. Байракхаш елахь ша болх беш меттехь, хьан керахь цига хӀума делахь, и дӀаяккха хьажа веза, хӀунда аьлча байракха а вайна ма хаара, оцу пачхьалкхана дин гойтуш, церан низам гойтуш, низам чӀагӀдеш, даздеш, гӀоттош хила а хилла, я ю вайна ма хаара. Ткъа и байракхаш, масалан, шен аьтту балехь ша волчу меттера, шен керахь далахь, и дӀаяккха хьажа веза. ДӀаяккха хьажа веза, дӀаяккха ала деза. Илла-билла керстанехан уьш байракхаш хилча, бусулбанехан хилча ма галдаьлла цхьа хӀума дацара цигахь. Я бусулбанехан тобанийн байракх хилча а галдаьлла хӀума дацара цигахь. Амма керстанехан байракхаш уьш хилча, я керста низамашийн байракхаш уьш хилча, я ша дукха йолу байракхаш вайна ма хаара, хьажа Ӏараш долуш ю дукха яра ша керстанехан пачхьалкхашийн. Керста пачхьалкхашийн байракхаш. Цундела уьш ша волчу меттера шен гондахьара, я ша шен чохь хуьлийла, шен балха тӀехь хуьлийла иза, дӀаяха хьажа веза шен керахь хӀума делахь. Валлаху аӀлам. Ламаз деш волу сагана хьалхара чекхвалар, цуьнан доза мел ду, цуьнан барам мел бу хоьттакх. ТӀаккха ламаз деш волу сага, цуьнан доза цо сужуд деш йолу меттиг лоруш ю. Цо сужуд деш йолу меттиг лоруш ю. Цуьнан сужуд деш йолу меттигел хьо дехьа тӀехволуш хилахь, хьо тӀехвала йиш йолуш ву, цигахь цхьа а галдаьлла хӀума дац. Маьждиг чохь магӀарш хуьлу-кх, масалан. И магӀарша, масалан, хӀинца хьо дӀагӀуьттича, иштта сагана ламаз даллал меттиг хуьлу-кх оцу магӀар тӀехь билгалйина. Оцу хьо цул дехьара магӀаре гӀоло хьо дӀавоьдуш хилча, хьайна хьо цунна хьалхалц некъ хадош лоруш вац хьо. Амма гӀалат ваьлларг иза ву. ГӀалат ваьлларг иза ву. Иза шена хьалха хӀума гӀотто еш вара иза суннатехь. Хуьлийла иза шиша гӀоттина, хуьлийла иза цхьа дечиг гӀоттина, хуьлийла иза башхалла яц, иза хӀуъа а хилла. Хьалха цо цхьа хӀума вахьа йилличхьана, и цо шен доза билгалдина ду. И цо доза билгалдича, и цунний, оцу цо йиллина йолу хӀуманний юкъа вала йиш йолуш вац сага. Цунах некъ хадабар олуш ду. Цунах ламазехьа некъ хадабар лоруш ду. КхидӀа дерг, цунна дехьа дерг, цхьа а галдаьлла хӀума дац, хьо цунна даже хьалха йиллина хӀума яцахьа, хьо цул дехьа дӀа чекхваьлла воьдуш валахьа, хьо цунна некъ хадош лоруш вац динехьа. Валлаху аӀлам. Security балха ваха мегаш ду, и ша болха security чоп хир ю-кх цунна маьӀна. Security охрана болу ду, Европе иштта олу цунаха, гӀазкхи, керстанаха, вай Россияхьа цунаха чоп олу цунах, частная охранная или предприятие олу цунах. Иза ша охране вахара галдаьлла хӀума дац. Охране вахара галдаьлла хӀума дац, ахьа ларош йолу хӀума хьарам хӀума ца хилчхьана. Цу ша оцу security юкъахьа, цара, масалан, хьо фирман, security фирмехь волуша, хьуна шай цхьа шаьш объекташ подбирать еша, хьуна цара цхьа хӀума деш хилахь, тӀаккха цу хӀуманах ларвала везар ду, цара хьайна луш йолу объекта хьарам хӀума ца хилчхьана. Масалан, къаьркъа лардан воьду хьо, масалан. Я банк ларъян воьду хьо. Я, масалан, музей ларъян воьду хьо, цхьа хьарам хуьлийла иза. Башхалла яц, цхьа хьарам хӀуманаш долуш долу. Любой башхалла яц, милла хӀума хьарам хӀуманна хьо декъе ван йиш йолуш вац хьо. Ткъа оцу security балха тӀехьа цхьацца хӀуманашах ларвала везар ду хьо. Масалан, хьоьга цхьа хьарам хӀуманаш де бохуш, иза елехь болх. Маж дӀаяша бохуш, иза балехь, масалан, и болх. Я ламаз ца дойтуш и болх балехь. Иза-м любой балхана ала йиш ю security доцунчунна. ТӀаккха Ӏедале валар хуьлийла иза. Ӏедале вала бакъо яц хьан security, масалан, бехкам балехьа, цига гӀоттабина хьо Ӏедале вала веза аьлла. ТӀаккха иза а мегар долуш хӀума дац. Цундела и хьарам долу хӀуманашах вай ларделчхьана, ша security болх мегаш буй аьлча, ша аслунгахьа болх бан мегаш бу. Валлаху аӀлам. ТӀаккха ша и магӀаре дӀагӀоттар ваджиб ду. МагӀаре дӀагӀоттар ваджиб ду, ша дӀагӀотта, йистагӀваьлла дӀагӀотта цунна бакъо яц. ТӀаккха ша дӀагӀуьттича цунна ламаза жамаӀатехь лоруш а дац, масалан, магӀарин тӀехьа а ваьлла иза дӀагӀуттахь, я цхьанхьа дӀо гена а ваьлла дӀагӀуттахь. ТӀаккха амма ша ламазехьа и белш тӀе гӀоттар, иза чӀагӀдина суннат ду Делан Элчанера деана. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьокъехь деана хьадисаш ду: «الكتف بالكتف». Делан Элчано олуш хилла ша ламазе дӀагӀуттучу хенахь, массо а хенахь хьахдеш хилла цо иза. Белш белшах тохалаш олуш. ТӀаккха ша коьртега ламазехьа нисо ешиг белш ю. Даже цхьаболчарна когаш бу моьтту нисо беш берш. Когаш елла а чӀогӀа нисо еш белш ю, хӀунда аьлча когаша когаш белш нисдеш хӀуманаш ю. ТӀаккха белш нис хилча хьан и ког дӀабаха хилар, хьан хиларх, юкъахь харш хиларх, и даккхийчарах дац иза. Амма цхьа шеко яц, белша а, когаша а тӀетӀагӀоттар, иза уггар дика дерг ду. ХӀунда аьлча хьан белша а, когаша а тӀетӀагӀоттина хилча, шайтӀанна дала меттиг яц цига юкъа олу. Дала меттиг яц. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «لا تضعوا فرجات للشيطان», аьлла. ШайтӀанна юкъа олу чекхдийла меттиг ма юьтийла аша, аьлла, шаьш ламазе дӀахӀиттича. Цундела ваша шен вешах букъ тоьхна, белш тоьхна дӀагӀотта везаш ву. ДӀагӀотта везаш ву, юкъа олу чекхвала меттиг ца юьтуш. Иза суннат ду, иза чӀагӀдина суннат ду, Делан Элчано массо а хенахь лелош хилла ду, иза ламазе дӀахӀуттучу хенахь массо а хенахь Делан Элчано могӀарш нисдеш хилла ду. Ткъа цунах иза вай дицделла суннат ду. Иза коьртег белш ю цигахь. Белш тӀетӀагӀоттина хила езаш, юкъахь харш хила йиш йолуш дац. ТӀехьакхвелла, гӀовшах ша тӀехьакхвелла хила везаш ву ши ваша ламазехь лаьтташ валехь, валлаху аӀлам. Ткъа ша могӀа дӀабуьзна а болуша, чоьхьа ваьлча могӀа дӀабуьзна а болуша, оцу хьолехьа, ша тӀехьа могӀа боло йиш юй цунна боху. МогӀа боло йиш йолуш бу. МогӀа боло йиш йолуш бу, ламазан тӀаьхьависса йиш йолуш вац иза, дӀагӀотта меттиг цунна цигахь ца хилахьа, я, масалан, дехьа-сехьа хьожа, йисте хьавогӀуш сага вуй хьожа иза вацахьа, шен ламазе дӀагӀуьттичхьана ваьлла иза, и могӀа болош ву иза. И могӀа бола имаман тӀехьара болалуш бу, оцу могӀарна юккъе дӀа а гӀутти тӀехьа, ша дӀагӀуттакх иза. То есть иза имаман тӀехьа хир волуш ша. Эцу меттехь цо мох дӀаболабо, и цул тӀаьхьа нах тӀебогӀуш берш цунна тӀегӀуьттур бу. Иза иштта дан дезаш а ду, иза кхин агӀор хуьлийла дац цигахь. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. МагӀарехь лаьтташ болу наха, нах уьш милла а балехьа, вай гӀуллакх долуш хӀума дац иза. Цу юкъахьа даже Ӏедал белхало валехьа а даже, масалан, боху вай. Хуьлу-кх иштта хаттар хуьлу наггахь догӀуш. ТӀаккха я, масалан, я цхьа мушрик хуьлу юкъахь лаьтташ. Башхалла а яц иза, уьш цу юкъахь хилар вай бехк бац, магӀаре, масалан, цхьа могӀа бохабо аьлла хеташ, я царна йисте дӀа а гӀуьттина ламаз дан ца лууш, иштта хоьттуш хир ду и хоьттучара. ТӀаккха шеко яц царна йисте ца гӀоттарам гӀоли ду, но тахана, масалан, иза хьуна гӀуьттинера аьлла, хьан ламазан цо новкъарло еш, я оцу магӀар юкъахь иза вара аьлла, и ламаз духуш, я жамаӀатан зе хуьлуш цигахь цхьа а вайна хууш хӀума а дац, цундела хӀора сага шен ламазан сагатта дезаш ву, шегахь долуш долу хьолан сагатта дезаш ву, цу юкъахь цхьацца нах бара аьлла, дин доьхна, эр ду-кх вай. Дин доьхна, я динах боьхна нах цу магӀаре юкъахь бара аьлла, цунна зе хуьлуш хӀума а дац. Валлаху аӀлам. Ша мусафир волуш, масалан, суьйлмахка воьдуш хилча, диъ, ши диъ доккхуш юха вогӀуш хилча, мусафир хуьлу ша боху. ТӀаккха иштта хьолехьа, Аллаху аӀлам, дукхах болу Ӏелимаш нахана гергахьа, хьо мусафир хир ву, дукхах болу Ӏелимаш нахана гергахь. Ахь цигахь диъ делла сов доккхуш а ца хилча, хьо 85 километр сов ваьлла воьдуш меттиг а хилча, тӀаккха иштта меттехь дукхах болу Ӏелимаш наха хьахдинарг хӀун ду, иза мусафир ву аьлла цара. Мусафир ву аьлла, тӀаккха мусафира ламаз дац дан йиш ю, тӀеоза дан йиш ю вайн ма-хаъара. ТӀаккха ламаза цо дац дийр ду цо, ша суьйлмахкахь мел ву. Ламаз дац дийр ду цо, то есть делкъа, малхбуза, пхьуьйре, диъ ракаӀат дерш, ши ракаӀат дийр ду цо. ТӀаккха тӀеоза деш долу ламаз тӀеоза дан йиш хир ю цунна, ша новкъахь волчу хенахь. Делкъа малхбузарна тӀеоза йиш ю цунна, меркӀаш пхьуьйранна тӀеоза йиш ю цунна. ТӀаккха шена лаахь тӀеоза ца оза иза цуьнга доьрзуш ду, тӀаккха дац дара гӀоли ду. Вай гӀоли дерг дуьйцуш ду вай. Цо элира-кх, масала, ниӀмат ду аьлла, Дала Делан Элчано аьлла ду иза, Дала делла совгӀат ду иза, шайн делла долу совгӀатах букъ ма тоха аьлла. И цунаха иза совгӀат ду иза. ТӀаккха ваджиб дац иза, масала, хӀан, илла-билла дац цо деза, тӀеозо деза аьлла, хӀума дац цигахь деана. Иза суннат ду. ТӀаккха гӀоли дерг ду иза. Тахана хьо мусафир валехь, хьуна Дала бина аьтту бу, хьо илла-билла новкъахь мел ву, хьуна тӀеозош дац дара гӀоли ду. Хьо кхоччуг, масалан, суьйлмахка хьо дӀакхаьчча ваьлла хилча, хьо дӀакхаьчча ваьлча хилча, хьуна хьо цигахь цхьа уже сеца а сеца хьо Ӏаш валехь. То есть новкъахь вац хьо. Хьо дӀавоьдучу гӀала дӀа а кхаьчча, цига сеца хьо гостиница лаьттина хуьлийла иза, башхалла яц. Иштта меттехь хьуна дац дара гӀоли ю. ТӀе а ца ийзадеш. ХӀунда аьлча тӀеозадара иза хьашт долчу хенахьа лелош ду. Новкъахь волчу хенахь, непосредственно новкъахь, движенехь волчу хенахь. Хьо лелаш, хьо новкъахь ца хилча, хьо дӀавоьдучул метте хьо дӀакхаьчча ца хилча, тӀеозош дац ду, а дӀакхаьчча ваьлчул тӀаьхьа, хьо сецчул тӀаьхьа, тӀаккха дац ду а тӀе а ца ийзадеш. Но тӀеозадан йиш ю аьлча, тӀеозадан йиш а ю. Иштта меттехь хьо мусафир мел ву, тӀеозадан йиш ю, дац дан йиш ю. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Кхета, масалан, цӀахь деш долу, молло деш долу никахь, кехат даккхархьама, цара тӀедожийна долу, низаман царна долуш долу хӀума эр ду-кх вай. Низамано тӀедожийна долу хӀума, и леладар муха ду, и леладича, масалан, юха никахь обновлять дан дезий боху, масалан, юха кел даккха дезий. Ша и, вай кхетам буй, ша кхетам тӀехьа мелла гӀалато ю вай, и ша молла вац, оцу юкъа лелаш волу, никахь деш волу. И молла цунна керахьа, никахь цунна керахь дац. Никахьа зуда ялош вегги, зудчун велийе, и шиъ ву никахь керахь дерг. ТӀаккха зуда ялош волчо векал гӀоттийнахь, тӀаккха бусулба хила веза иза. ТӀаккха иштта йоӀий дас векал гӀоттийнахь, тӀаккха а бусулба хила веза иза. Амма просто иза иштта дӀакхийдош, схьакхийдош юкъа лелаш хуьлу-кх и молла, масалан. ТӀаккха, амма цигахь вели волуш ву, тӀаккха я зуда ялош верг волуш ву, пурба а доккхуш ду. Иштта меттехьа цо хуьйцуш хӀума а дац, никахь юкъахь оцу молло хуьйцуш хӀума а дац. ТӀаккха цундела, масалан, вайн коьрта оьшуш дерг, никахь юкъахь коьрта оьшуш дерг хӀун ду? Иза зудчун да ву, я ваша ву, вели олу цунах, я и зуда ялош верг а ву. Цу шимма вовшах пурба дехкича, масалан, ахь хьайн кера куьг кӀелахь йолуш йолу йоӀ окхунга хьайнехкега хьаяла, я соьга хьаяла, я сан вешига хьаяла реза вуй хьо аьлла, цо ву олу, со оцу меттехь чекхдолуш ду иза. Цу юкъахь молла хуьлу хьийзаш, но цо цигахь деш хӀума а дац. Иза и молла я цхьаннахь бехкам юкъахь вац, никахь бехкам юкъахь вац иза, я условиш, цхьана меттехь хьахош вац иза. ТӀаккха, но цӀахь лелаш ду-кх иза тахана. Цундела цо и дина долу никахь, масалан, цхьа гӀалат хир ду, я нийса хир дац, я юхадан деза аьлла, цхьа билгал вайна хууш меттиг яц. Амма вайна ма-хаъара, и керста хилахь, масалан, цу юкъахь лелаш болу нах керста хилахь, тӀаккха юхадан дезар ду и никахь. Хуьлийла иза йоӀ да, хуьлийла иза, масалан, векал, и гӀоттина волу молла, масалан, векал хуьлийла иза. Уьш ша царна юкъе цхьаъ керста хилча, тӀаккха юхадан дезар ду иза. Иштта хьал ду. Амма, масалан, иштта хила долу никахь, цхьа мо олу формальный, нахана хьалха, нахана гергахь долуш долу никахь дича, иза юхадан деза, Аллаху аӀлам, иштта никахь юхадан деза аьлла меттиг бац, вай ма-аллара, цу юкъера бехкамашах цхьа бехкам тӀетоьуш бацахь. ТӀаккха хуьлийла и ши теш, хуьлийла иза вели, хуьлийла иза махӀар, хуьлийла иза зуда ялош верг, цараха цхьа тӀетоьуш доцуш цхьа хӀума ца хилча, тӀаккха никахьа нийса ца хуьлуш хӀума дац цигахьа, вайна хуучунна царна, валлаху аӀлам. Такфир тӀехьа сов тӀех буьйлуш болчу нахана гӀо дан мега боху мутаӀеллимашна. Я гӀулув йолуш болу, я, масалан, сов тӀех такфир деш Ӏелимаш нахана хуьлийла иза, иштта хьаделла хаттар ду. ТӀаккха ша иза, и хаттар сен кӀел гӀур ду, иза бидӀат охӀлунна гӀо дар юкъе гӀур ду иза. И вайна мел чӀогӀа дукха везаш валахь и саг, и бидӀат охӀлунах волуш волу саг, мел чӀогӀа дукха везаш валахь, мел чӀогӀа къахьегна валахь а, иза бидӀат охӀлунах валахь, хуьлийла иза гӀулув чу вахана, хуьлийла иза иржаъ чу вахана, то есть сов тӀехвийлар такфир тӀехь, я такфир дан дезачарна такфир ца деш, юхаваьлла хуьлийла иза, масалан, я жахмит хуьлийла иза, я сифатчигахь галваьлла хуьлийла иза, я хьабашит хуьлийла иза, я суфист хуьлийла иза, башхалла яц иза. МиллагӀа бидӀат охӀлу цу юкъе вогӀуш ву. МиллагӀа бидӀат охӀлунна гӀо дар хьарам ду. Иза мегаш дац. Иза вай динехьа, хьо динан дуьхьал, дин хӀаллакдарна гӀо деш Ӏамал ю иза. Шархьу Сунна ал-Барбахари чохь догӀу иза: «من أعان صاحب بدعة فقد أعان على هدم الإسلام», аьлла. Ӏелимаш нахагара догӀу, салафашкара догӀу, дуккха а къамел ду цу хьокъехь деана. ТӀаккха хьалха хилла болу виъ имаман тӀера хьал, цул лакхахь хилла болу табиӀинаш тӀера дуккха къамел ду цу хьокъехь деана. Целли доккха дакъа дина Барбахариса шен жайни чохьа оцу нахах лаьцна и къамел деш, сан окху урокаш юкъахьа, канал чу юхавирзича и къамел карор ду, тӀаьхьарчу ши-кхо урок юкъахь ду иза. ТӀаккха и Шархьу Сунна чохь цо хьахдо, бидӀат охӀлун гӀо деш болу нах, гӀо дина волу сагга, цо гӀо дина шуна ислам дин хӀаллакдан, аьлла олу цара. ХӀаллакдан, хӀунда аьлча бидӀат дӀадаккха дезаш ду. Мел долу бидӀат, Делан Элчано ма-аллара, муьлхха долу бидӀат жоьжахати чохь ду. Жоьжахати чохь верзар ду цунна. БидӀат порицаемый ду. Муьлхха долу бидӀат порицаемый ду. ТӀаккха башхалла яц иза. ТӀаккха цундела оцу бидӀат тӀехь вуй хьайна хууш волу сага, цунаха генавала везаш ву бусулба саг. Хьайна мел чӀогӀа и дукха везахь, хьан да иза валахь, хьан ваша иза валахь, башхалла яц иза. Хьан муьйцур генара саг. Хьан чуьра араваьлла, хьан ваша иза валахь, бидӀат тӀехь иза вуй хьуна хаахь, цунна хьан гӀо дан бакъо яц. Хьан бакъо яц, ахь цунна гӀо дахь, хьо Дела реза волчу некъа тӀехь вац хьо. Цундела и нах дӀахедо безаш бу. И нахаха юхакхета безаш бу. Оцу нахаха гена бовла безаш бу. И нахана хаийта дезаш ду шаьш бидӀат тӀехь буй. Царна дӀахаийта дезаш ду, дӀахадабар царна шаьш бидӀат тӀехь буй. Вай Делан дуьхьа хадош бу уьш дӀа. Уьш ца безаший, я уьш къонахий ца хеташий, я церан къамел хаза ца хеташий хадош бац вай уьш дӀа. Вай я цергахь долуш долу бидӀатан тӀехула цунах вай кхета деза, вай тахана нохчий адама, цхьа чӀогӀа чувствительный ду вай тахана адам. Я, масалан, цхьа гинийон, Цхьа атта Ӏехалаш адам ду вай тахана. Хаза къамел дича, я, масалан, даггара къамел дича. Тахана бидӀат олу нах берш даггара къамел деш ца хилла моьтту шуна. Делан Элчан заманехь, Делан Элчан накъосташна дуьхьал бевлла хилла болу кӀентий даггара къамел деш ца хилла моьтту шуна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен накъосташца царна къамел дечу хенахь, аша шун церан ламаз хьагохьа, шаьш деш дерг ламаз дац моьттур ма ду шуна. Цара доьшуш долу Къуръан хезахьа, шаьш доьшуш дерг Къуръан дац моьттур ма ду шуна аьлла, Делан Элчано къамел ма дина шен накъосташка, шен сахьабашка. Уьш ша цо буьйцуш берш милаш бу, бидӀат олу нах болу нах бу цо буьйцуш берш. Именно такфириш бу цо буьйцуш берш. ТӀаккха уьш хир а бу, хилла а бу, хир болуш а бу. ТӀаккха цундела вай царна гӀо дан бакъо йолуш бац, вай цара дӀахада безаш бу. Ма хуьллу дӀахада безаш бу. ТӀаккха билгал дан дезаш ду царна иза. Уьш бидӀат тӀехь мел бу, тхо хьо дӀахаьда бу. Хьоьга салам далар хуьлийла иза, тӀевар хуьлийла, чай малар хуьлийла, гӀо дар хуьлийла, башхалла яц иза. Цундела иза Ӏелимаш билгал дина ду, цу тӀехь Ӏелимаш дуьхьа къовсам бац, цхьанна агӀор царна гӀо дан мегаш дац аьлла, Ӏелимаш билгал дина. Валлаху аӀлам. ГӀалати мнение ю, цхьа шеко йоцуша. Ӏелимаш иза билгал дина, тӀаккха илла-билла, шолгӀачун, кхоалгӀачун бохуша, дӀавахар, иза цхьа бух болуш хӀума дац иза. Цхьа бух болуш хӀума дац, я ша и цу хьокъехь деана долу Ӏелимашний къамел цу хьокъехь, я билгал Къуръан чуьра аят, я Делан Элчан суннат, я хьадис дац, цигахь деанарг оцу хьолехь, то есть оцу къамел хьокъехь деана Ӏелимашний къамел ду, и къамел а цхьана билгалчу нахах дина долу къамел а обобщать деш, массочу нахана обобщать деш, такфир дича, иштта тӀехволуш ву цу хьокъехь дуй. И цунаха иза цхьа шеко йоцуша гӀалатло ю иза. ГӀалатло ю, тӀехвийлар ду иза. ТӀехвийлар, гӀулув ю иза. ГӀулув ю иза, цундела цу хӀуманах ларвала везаш ву. Тахана керстанал дина волу саг керст ву олуш ду вай. Мушрик мушрик ву олуш ду вай. ТӀаккха цу тӀехь Ӏелимашнеха сацам бу, цу тӀехь Ӏелимашнеха барт бу. ТӀаккха цу тӀехь вай тоам беш бу, тахана, масалан, цул тӀаьхьа цунна ца динарггий, цунна ца динчунна ца динарггий бохуша, вай дӀаэха дезаш дац вай. Иза дийца дезаш дац вай, иза вайна тӀехь дац. Амма тахана билгал долуш долу, Дала Къуръан чу хьахдина долу, Делан Элчан суннатехь билгал малх санна хьадеана долу хӀума керстанал ду, и динарг керстанал ву бохуш, иза динарг керст ву бохуш, то есть цӀераш царна хьадеана долу хӀума Ӏелимаш нах, церан хьокъехь йийцина ю и правила, юй ша и правила церан хьокъехь йийцина ю. ТӀаккха цара иза хьа а лоций, масалан, цхьа куфр чу воьрзуш волу бусулба саг вуй, масалан, бусулба ву бохуш волу, цхьа керстанал даьлла волу бусулба сага, цунна тӀе а йожий цара и правила, цунна такфир ца динчунна а такфир деш, иштта хьабохуш. Цунаха иза сов тӀехвалар ду иза. Цу хӀуманах ларвала везаш ву бусулба саг. Бусулба сагана тӀехь дерг хӀун ду, Дела цхьаъ вар ду. Дела цхьаъ вар ду. ТӀаккха керстанал, то есть ширкаца керстанал дар ду, то есть жӀарашца керстанал дар ду. ТӀаккха и жӀарашна Ӏибадат деш болчу нахах цӀанвалар ду. ТӀаккха иза цунна ваджиб ду, цунна тӀехь ду иза. Иза цунна дин ду. КхидӀа, масалан, хила мегар бохуш, и нах на самом деле теори ю иза. И нах къийсалуш долу хӀума и теори ю. Практик тӀехь дукхачу хьолахь вовшах кхеташ дац иза, гуш дац иза. Тахана вай цунах дийцар дина, къамел дина, тахана мел долу дахар цу тӀехь дина, цу тӀехло нахана джахмит олуш, цу тӀехло нахана кафир олуш, нах дин чуьра ара а бохуш, и хӀуманаш дийца а дуьйцуш, иза бен дин дан а доцуш санна Ӏаш бу и нах шаршкахь. Тахана цхьана дийнахь, шина дийнахь дӀадолуш а ма дац иза. Шаршкахь и нах и хӀуманаш дуьйцуш лелаш бу. Кхин дуьйцуш церан цхьа Ӏамда а дац. Ӏазирри, Ӏазирна такфир ца, Ӏазирри, Ӏазирри бохуша. Уьш и нахана даже иза мила ву а ца хаьа, хӀун ду а ца хаьа, сийнах лаьцна дуьйцуш ду а ца хаьа, амма цунах мел долу дин дина нах тахана Ӏаш бу. Цундела иза цхьа шеко яц, сов тӀехвийлар ду иза. Сов тӀехвийлар вайн ма хаарий, Делан Элчано ма аларий, тиларчу, тиларча жоьжахати чохь хир ю, баракаллаху фик. ТӀаккха хьажалахь, ша вехаш суннат дара, вехаш суннат дара, Делан Элчанера мегаш ду аьлла билгал деана ду, вехаш суннат дар, Ӏиллаш суннат дара даже. Ӏиллаш суннат а дан йиш йолуш ду. Вехачун ялла ах ю аьлла цо, Ӏиллаш волуш дечунна вехачулла ах ю аьлла цо. Иза хьадиса хьо цӀахь валехьа, хьо хьалагӀатта йиша а йолуша ахь деш долу суннат ду. Амма машина чохь дега, иза ша машина чохь суннат дара, иза суннат ду. Аслунгахь Делан Элчан суннат ду иза. ХӀунда аьлча Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ша сафарехь волчу хенахь деана хьадискахьа, цо ша шен эмкал тӀехь вехаш а волуша, шен эмкал дӀайоьдучу агӀора, шен ламаш деш дӀавоьдура шен эмкал тӀехь аьлла. ТӀаккха иза суннат ду. Цигахь деана дац иза вехаший, гӀеттаний аьлла. Машина чохь вехаший, гӀеттана хуьлийла а ма даций. ТӀаккха иза вехаший бен деш дац иза. Иза сафарехь деш хенахьа, и суннат сафарехь дарра, иза ша ма вегӀара шен машина чохь вехаш волуш. Я, масалан, ша волччохьа, автобус чохь хуьлийла, и кеман тӀехь хуьлийла, иза суннат дар, иза деза ду, иза Делан Элчанера деана ду. ТӀаккха иза цу хьокъехь деана дац, хьо вехаш хилчи, Ӏиллаш хилчи аьлла деана, цхьа хӀума дац цу хьокъехь. Иза цӀахь волчу хенахьа, хьан аьтту а болуш, дӀагӀотта аьтту а болуша, вахьа хаа аьтту а болуша, масалан, вижина Ӏиллаш хьайн менги тӀера хьалагӀатта дог ца догӀуш, масалан, раз аьлла дӀавижина хьо, ткъа дӀавижина юргӀа тӀетесинчул тӀаьхьа ламаз керахь ду, дагадеа кхунна, делахь витр ламаз ца дикъа ас аьлла. Эцу меттехьа, масалан, хьо Ӏиллаш ма-варри, хьала ца гӀоттуш ламаз дан йиш йолуш ву. Хьуна Дала иштта делла-кх иза. ТӀаккха и вайн белла аьтту бу иза. ТӀаккха я цхьа а ца ларам бац цигахь, я, масалан, цхьаболчарна ма моттаре, я цхьа а, муха олу цунах, дин сийсаз дар дац цигахь, цхьа а хӀума дац. Иза Делан Элчанера деана хьадис ду. ТӀаккха ахь хӀун до? Хьо ма вайгӀари, или хьо ма Ӏиллари, хьайн суннат ламаз до-кх, Аллаху акбар олий, масалан, хьо ма Ӏиллари, хьайн тема а деша, хьо Ӏиллаш ма-варри, бисмилла доьший, Аллаху акбар олахь, самиӀаллаху лиман хьамида олахь. Цул тӀаьхьа аттахь доьшахь иштта, масалан, цхьана пӀелг тӀе биллина, дуьйг пӀелг хьалагӀоттабина. ТӀаккха иза а хьуна, то есть хьалагӀеттина деш долу ламазел эхал ах дӀаязош ду. Эхал ах дӀаязош ду. Но хьан витр ламаз динарг хир вуй хьо аьлча, витр ламаз динарг хир ву, цхьа а шеко яц цу тӀехь. Иштта хьал ду цу хьокъехьа, суннат ламаз дар хьокъехьа, валлаху аӀлам. ТӀаккха ша хаттара, ламазехь лаьтташ волуша иза коьрта пес тиллар суннат дуй, я желательно хӀума ду иза боху. Желательно хилар, суннат хилар цунна хьукм цхьаъ ду, вай ма-алларе. ТӀаккха суннат хилар желательно хуьлу иза. ТӀаккха ша коьртахь хӀума лелаяр иза Ӏелимнаха суннат ду аьлла билгалдина. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, коьртахь хӀума лелош хилла. ТӀаккха Делан Элча коьртахь хӀума йоцуша гина а вац олу Ӏелимнаха, шоззий бен суннатехь. Шо сиратехь хьадогӀуш, шоззий бен ши меттиг бен яц Делан Элча коьртахь хӀума йоцуш араваьлла. ТӀаккха цунаха вайна билгал хила дезаш дерг хӀун ду иза, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, сецца суннат ду аьлла. ТӀаккха иза цо, масалан, коьртахь хӀума лелае, я ламаз коьртахь хӀума йоцуш дина долу ламаз къобал хир дац, я иштта аьлла цхьа хӀума дац шуна. Цо иштта аьлла цхьа хӀума дац. Амма ша Делан Элчано лелийна, аша Делан Элчано лелийна, Делан Элчано лелийна, тӀаккха иза лелаяр суннат ду. Тахана илла а билла а тахана бусулба нах керста нахах къаьсташ йолу, масалан, духар дуй, цу духар юкъе догӀуш а ду иза. Тахана пес, масалан, бусулба наха бен лелош яц. Ткъа бусулба нехан духарах цхьа дакъа ду-кх иза, ала йиш ю-кх хьан. Тахана хьо керста пачхьалкхехь хилахь, коьртахь пес йолуш волуш вогӀу сел сага, иза хьуна бусулба вуй хуур ду, цхьа а шеко йоцуш. Цундела пес лелаяр дика ду, илла а билла а ша тахана еха мас лелош хилча, суннатехь ду бохуш. Еха мас лелош хилча, Ӏелимнаха илла а билла а тӀехь ду олу иза, коьртахь хӀума лелаяр, хӀунда аьлча хьан просто еха меш лелийча, хьо керста нахах тарлуш хир ву. Просто еха меш, хвостикаш деш, ши ободокаш туьркаш йохьа лелахь дуй. Цундела еха мас лелочо илла а билла а коьртахьа хӀума лело еза, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша закат дан а дац, закат дала дезаш а дац бохуш, хьан ма керста хир ву иза. Амма тахана миска нах бисина бац аьлча, Аллаху аӀлам, цо закат даллал нах бисина бац иза бохуш валахь, амма цунна дӀакхачо дезар ду, кхето везар ву иза. Миска нах бацахь а, миска нах болчу дӀадахьийта дезар ду цо. Тахана шен махкахь миска нах цо бац бахахь а, тахана миска нах боцуш доций вайна хууш ду, цундела и закат отрицать дан мегар дац. Закат ша дац бохуш, закат тахана дала дезаш дац, вообще дан а дац закат бохуш волу саг ма керста хир ву. Амма миска нах бац алар цо хӀума, Аллаху аӀлам, тала деза иза, цо шен махкахь бац моьттуш хир ду цунна, или шен махкара арадаккха ца деза моьттуш хир ду цунна, и билгал дан деза цунна, дӀакхачо деза цу сагана. ДӀакхачича а цо тӀелоцуш дацахь, тӀаккха, Аллаху аӀлам, иза керстанал хир ду. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллах. Билггала тахана ахча лачкъадан мега аьлла Ӏелимнаха, тахана цхьа а меттиг яц олу еана, ахча керста нахегара делахь а даже лачкъадан мегар ду аьлла. Керста нахера ахча хьадаккха йиш йолуш ду. Ахча хьадаккха йиш йолуш ду. Делан Элчан заманехь ма-хиллара дуй. Церан караванаш перехватывать еш, царна тӀе а летташ, хьадаккха йиш йолуш ду. Хуьлийла и банкера доккхуш, хуьлийла иза кхечанхьара доккхуш. То есть керста пачхьалкхера шига хьадаккха лачкъа, хьадаккха йиш йолуш ду. Амма лачкъадар сийсаза хӀума ду. Муха дича хӀума лечкъаяр дуй. Цу хьокъехь деана цхьа билггал далил дац. Лачкъаяр Ӏелимнаха мичахь хьахдо? Ӏелимнаха шегара цхьа хӀума хьа а яьккхина, иза кхечу агӀор юхаяккхалаш ца хилахь, лачкъийна юхаяккха йиш ю цо олу. Амма цхьаболчара иза а кху кӀел даладо, то есть оцу керста пачхьалкхо вайгара хьадоккхуш даьхни ду, иза вай нефть ду, кхидерг ду, кхидерг ду, вай даьхни ду юхадоккхуш олий. Иштта олу цхьаболчара. Амма, Аллаху аӀлам, иштта обобщать дича ма дукха гена дӀагӀур ду. Цундела ша хӀума лачкъаяр деана дац вайна хууш динехь. гӀарт-аьлла къонах санна ша хьадоккхуш хилахь хьадаккха деза. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Иза боьршна нахана, зударшна хьокъехь деана ду. Цигахь башхалла яц. Боьрша стаг хилахь, зуда хилахь а, ламаз ахькамаша, «صلوا كما رأيتموني أصلي», аьлла Делан Элчано. Ша ламаз ма-дарри ламаз дойла аша аьлла массара. Цундела иза хьукм цхьаъ ду зудчунна а, боьрша стагана а юкъахь. ТӀаккха цхьа а башхалла яц цигахь. ТӀаккха ваджиб дуй аьлча, когаш тӀе тӀелеттабар ваджиб дац. Белш тӀе тӀехӀоттар суннат ду, амма ваджиб дуй аьлча, ваджиб ду аьлла меттиг яц, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Башхалла яц, цо, масалан, цо гӀоттина махӀар далехь, цунна оцу йоӀа махӀар гӀоттина 100 тысяч, масалан. Цул тӀаьхьа ойла а йина, реза хилла-кх иза, 50 тысячна реза ю ша аьлла. Ша, ну, пайда боцуш лелаш ю ша аьлла хеттар ду-кх цунна. ТӀаккха и 50 тысяч дӀаделлачхьана волуш ву иза. Цо даже иза ялийначул тӀаьхьа, масалан, цо 100 тысяч хиллехь никахь дечу хенахьа, цо 50 тысяч шена тоьаш ду олу-кх цо, кхин ца деза шена олий. ТӀаккха а цунна тӀера долуш ду иза, цунна оцу зудчун долахь хир ду иза ялийначул тӀаьхьа. Амма яла яллай, цу шиммо буьйцуш болу мах яла яллай далехь, окху хаттар тӀехь дерг, тӀаккха цу шиммо тӀаьхьара никахь дечу хенахь хилла болу сацам хир бу цу шинне, цо 50 тысяч тӀе, цунна, масалан, вахьа а дехкина, иза реза хиллехьа, 50 тысяч дӀаделлачхьана волуш ву иза, валлаху аӀлам. Ша материнский капиталла цунах ахча хиллалц, Аллаху аӀлам, цунах закат дала ца деза, хӀунда аьлча иза мел ахча ду билгал дац. Хьуна хьаоьцучу хенахьа, цунах 300 дала мега, 350 дала мега, 400 дала мега. ТӀаккха билгал, тӀаккха ценность эр ду-кх вай, актив иза хилча, актив иза елахьарий, цунах закат лур дара. Амма иза актив яц, ша сертификат ю. То есть тешалла ду иза, яра хьайнехка шина берийн нана ю аьлла. ТӀаккха и дӀаделлачхьана цунна хьалуш ахча ду. Амма цунна и ахча хьадаллалц иза цунна долахь дац и ахча. Цуьнгахь дерг сертификат ду. И сертификат датӀичхьана дӀадаьлла ду иза, масалан. Ткъа цундела иза, Аллаху аӀлам, цунна тӀе закат дала дезаш яц, иза цунна сертификат мел ду. То есть, и муха ду цунна маьӀна хӀун ду? И ахча хьаэца хьакъ ю иза, но и ахча хьаэца дац-кх цо. И ду цунна маьӀна. Ткъа цундела, амма шен кхин ахча далехьа, и доцург шен кхин ахча далехьа, рублишкахь, валюташкахь вовшах а тоьхна, рублиша, валюташа вовшах а тоьхна, 85 грамм чистого золота цунна и хьалакхочуш далехьа и ахча. Где-то примерно 4000 доллар хуьлу иза тахана, кал ца даккха. Тахана чисто деши 62 доллар доьхуш ду. ТӀаккха, ахьа, 62,19, 62,19 умножить, да, на 85. 5286 доллар хуьлу иза тахана. 5286 доллар. Рублишкахьа иза хуьлу хьуна 477 тысяч рублей тахана лору курсаца. И хьоьгахь оццул ахча далехьа, хьан цу тӀе закат дала дезаш ду. Оццул ахча хьан вовшах а кхетта, цу тӀе шо даьллехьа, шо даьлча хьо закат дала дезаш ву. Хьо тахана кера ма деанехь дала дезаш вац иза, оцу ахчанна шо даьллачул тӀаьхьа дала дезаш ву закат. То есть и 477 тысяч хьал ма кхаьчча. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахмат. ЦӀа еанарг хир ю кхузахь юьйцуш ерг. ЦӀа еанарг хир ю кхузахь юьйцуш ерг, ненахой, дехой цхьа а Ӏама запрещать дан йиш йолуш бац. Иза дов даьлла цӀа еанехь, иза де, шен цӀийнан де долахь лоруш зуда ю иза. Шен цӀийнан де долахь лоруш зуда ю иза. Шен цӀийнан де царна йист яккха езаш ю цо. Ша Ӏеса а яьлла, иза ослунгахь цӀа яха йиш йолуш а яц Ӏеса а яьлла, шен цӀийнан дега хьатта ца гӀоттуш. Яханехь а, шен цӀийнан дас юха йола ма аьллехь, юха ян езаш ю иза. Я шена яха еза аьлла ма хеттехь, юха яхачхьана йолуш ю иза. Шена шен цӀийнан да, то есть шен дахар кхидӀа цунна царна гуш далехь. Я цуьнга юха яха хьарам дацахь, масалан. Цунаха, цунна цхьа а саг иза сецо, я юха ветта, иза юха етта, цхьа а бакъо йолуш вац, иза вай цӀахь чӀогӀа даьржина ду иза. Тахана хьалха мода вара, масалан, дов долий, дӀа цӀа йоьдура, я цунна тӀаьхьа ваха цунна цӀийнан ден дог ца догӀура, шен гергарчу нахана хьалха товш ца хеташ. Я и зудчунна шен цӀера араяьлла шена тӀаьхьа веана цӀийнан да ца хилча, я марнана а ца хилча, цунна араяьлла дӀаяха дог ца догӀура. Оцу хӀуманна тӀехула, оцу вон Ӏадатана тӀехула доьзал бухара. Бераш нана йоцуш дуьсура, я да воцуш дуьсура, я и зуда кхин маре а ца йоьдуш юьсура, масалан, цхьа бер дой, масалан. ЦӀа а йоьдий, и дов даьлла цӀа еана олий, цӀа а йогӀий, всё, хьо юха ма гӀур яц, хьо цхьанне оьшуш яц, и туда-сюда олий, тахана доьзал бохабо вай цӀахь, дукха атта бохош. Иза дан мегар дац, доьзал муххале а, доьзал буха ца бохийта хьовса дезаш ду вай. Доьзал, масалан, зуда цӀа йиний, шен цӀийнан дега ца гӀоттуш, цуьнца дов даьлла, дӀайилий хьайн цӀа гӀо аьлла дезаш ду цуьнга. Иза юхаерзо езаш ю иза, хьекъале яло езаш ю иза, юхаетта езаш яц иза. Доьзал тахана буха атта буху, амма тахана карабан хала ду иза. Доьзал карабан хала ду тахана, маре яха боьрша стаг каро а хала ду, яле зуда каре а хала ду тахана. Цундела и хӀума леладан мегар дац. И зуда муххале а юхаерза некъ леха беза цӀера болу гергарчу наха а, валлаху аӀлам. Хьашан тӀе цӀе кхоллар муха хир ду аьлча, Аллаху аӀлам, цо дуьйцуш дерг хӀун ду ца хаьа, хьашан тӀе цӀе кхоллар муха хир ду, лартӀехь дац-кх иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьашанна комаьршалла ца деш верг, я цунна хьошалла ца деш верг шех вац шуна аьлла. ТӀаккха и Делах тешаш шаьш къематдийнах тоьшаш белахь, хьашалла делаш аьлла Делан Элчано. Хьошан хьашалла делаш аьлла. ТӀаккха вай хьашалла дар вайна тӀехь ду, ваджиб ду, иза фарз ду. Хьашалла дар хӀун бохург ду? Цунна яа латтар, цунна мала латтар, цунна вижа меттиг латтар, иза вайна тӀехь ду. Ткъа цунаха иза ваджиб ду, ахь цунна цӀе кхоллахь, ахь ямартло йина цуьнан царний. Оцу хьашан царний ахь йинарг ямартло ю. ТӀаккха ахь Делан Элчанна амранна хьо Ӏес ваьлла. ТӀаккха ахь динарг даккхийчарах ду. Цундела и хӀума лардан деза, валлаху аӀлам. Деша университете дӀахӀуттуча ахча дала деза. Деша университете дӀахӀуттуча ахча дала деза хилча. Масала, медицинский, педагогический хуьлийла иза. Через посредника дан мегаш дуй иза боху. Цу посредникаша шена тӀе а доккхуша, мел доккху ца олу цара боху, иштта болх баа мегар дуй, нах лебар-м ца хуьлий иза боху. Делахь, хьажалахь, ахча дала дезаш хилча, ша и ахча дала дезаш хилча, масалан, и ахча делчий бен деша дӀахӀотталаш ца хилча, ахча дала-м мегар ду. Ахча дала-м мегар ду. ТӀаккха цу посредникса шена тӀедоккхуш дерг мел ду ца олу, тӀаккха и ша хӀинца оцу юкъе и ахча гӀиттар дуй, масалан, и ахчанций бен цига деша ца хӀотталур, иза ша взятка ю, чисто взятка ю иза. То есть адам деша гӀуттуша, ахча эцар иза взятка ю. Цу юкъахь дакъа лаца мегар дац, цу юкъе декъе ваха а мегар дац, цу юкъе балха хӀотта а мегар дац, Аллаху аӀлам, боьха ахча хир ду иза. ХӀунда аьлча иза ша взятка ю. Деша Ӏилманцани гӀоттавеш ма вай, хьакъ долуш верг эца везаш ву цига. Ахча дӀа ма деллехь, хьакъ дерг, хьакъ доцург, цига хьалелча а, ца лелча а, цара иштта гӀоттийна низам ду иза. Цундела цу юкъахь, Аллаху аӀлам, цу декъе ваха мегар ду аьлла ца хета, иза взятка ю чистый. Галдаьлла хӀума дац, чоьне хьаьжжина гӀуьттичхьана даьлла ду имамма, ша суннатехь деанарг имам хьалхавалар, цунна тӀаьхьа лаьтташ берш тӀехьа дӀагӀоттар ду. ТӀаккха иза иштта меттиг яцахь, цу нисти дӀагӀитта йиш йолуш бу, цунна аьтту агӀор дӀагӀитта йиш йолуш бу, эру агӀор дӀагӀитта йиш йолуш бу, шайн тароне хьаьжжина, шайн агӀоне хьаьжжина дичхьана мегаш ду иза. Валлаху аӀлам. Вели шен куьг кӀелахьа, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна тӀе, шаьш динанна а, цунна гӀиллакханна а реза болуш нах шайна тӀебогӀа дӀалолалаш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маре. ТӀаккха цунаха, аш иза луш ца хилахь, нахана юкъа боьхалла, фитана а даьржар ду шуна аьлла. ТӀаккха ша цунна хьожуш волу хӀума дин хила дезаш ду. Коьрта критерий юй, коьрта бехкама иза дин хила дезаш ду. Делан Элчано аьлла, шаьш зударий хоржучу хенахьа, иза хазалла тӀехула а хоржу аш, тайпана тӀехула а хоржу аш, тӀаккха даьхнин тӀехула а хоржу аш, динан тӀехула а хоржу аш. Хоржучу хенахь дин тӀехула харжаш ца хоржахь дохко дойр ду шу аьлла Делан Элчано. И цунаха иштта боьрша сага а ву. Тахана хаза ву аьлла яха йиш ю цуьнга, ахча ду аьлла яха йиш ю, иштта хила а хуьлу-кх тахана. Тайпана ву аьлла ваха йиш ю цуьнга, амма хьо дин ду аьлла ву дахьа, дохко вер вац хьо. Цундела иза талла дезаш дерг дин ду, гӀиллакхий динний ду Делан Элчано ма-алларе. ГӀиллакхий дин цунна дика делахьа, иза цуьнга дӀаялар дика ду. Амма отказ, хӀумма, сен тӀехула ян йиш ю отказ аьлча, цунна къиношна тӀехула отказ ян йиш ю. ТӀаккха цунна, масалан, къоман тӀехула отказ ян йиш ю аьлча, отказ ян йиш йолуш. Масалан, кхечу къоманах валахь мотт, кхидерг, масалан, кхин Ӏадаташ тайп-тайпана долуш. Отказ ян йиш ю, отказ ян йиш ю. То есть, нахана юкъахь лелаш долу хӀумане хьаьжжина ду иза. То есть, конкретно вахьдиллина хӀума дац цигахьа, ну, коьрта критерий иза дин ду. Къиношший динний ду. ТӀаккха дин дерг цуьнга дӀаяла йиш ю, дин доцучуьнга луш яц. Валлаху аӀлам. Цу хьокъехь Ӏеламнахана юкъахь боккха къовсам бу зударшна а, зудчун деший детех закат дала деза аьлча. ТӀаккха цигахь доцца хьахдича, цо лелош деши дети далехь, шен чохь тӀеюхуш лелош елахь, царна тӀе закат ца ло цо, как имущество, как сбережение, цунна Ӏилша деши дети далехьа, цу тӀе закат ло цо. Как сбережение, как средства, как даьхни санна цунна иза Ӏилша далехьа, тӀаккха цо цу тӀера закат лур ду, 2,5%, или, масалан, дешин тӀе деши дег лур ду, детин тӀе дети дег лур ду, вай билгал ма дарри, валлаху аӀлам. Ва алейкум ассалам. Дела, и хӀума талла дезаш ду, масайтус деана и хаттара. И кредит оьци, со хьакхетарехь кредит оьци. Цул тӀаьхьа доккха кредит оьци, банкротий боьлхи, и банк тӀе йогӀуьйту цара. ТӀаккха цигахьа талла деза, и хьала муха деш ду, сен тӀе тевжина деш ду. ТӀаккха ша контракт цигахь язош йолу, цо ша язо езаш ю, яц и так далее. Талла дезаш хӀума ду-кх иза, валлаху аӀлам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ахча ца луша, дӀаяла хьажа веза экзамен. Хьо доьшуш валехьа, хьо илла-билла доьшуш валехьа, экзамен сдать де хьажа веза. Экзамен сдать, хьо деша вахана ма вай цига, хьо ахча дала вахана вац цига. Цундела хьо дуьненан Ӏилма Ӏамош валехь а, хьо деша а доьша, чекхвала везаш ву. Ахчанаш луша деша мегаш дац. А илла-билла, масалан, цхьаволу саг хуьлу-кх, цхьа боьхам нисло-кх хьо, масалан, ахча ца делча, схьа ца кхуллича. Хила нислора-кх уьш, масалан, массо а факультет чохь хуьлуш бу уьш. Иштта саг нисвелча, тӀаккха хӀун дийр ду, дан хӀума дац, дан хӀума доццушехь делларг а мегаш ду. Амма, масалан, тахана ахча делла дӀадала йиш ю хьан, дӀаяла йиш ю хьан зачёт, Ӏама а йина дӀаяла йиш ю хьан зачёт. Арми ца вахархьама. Ӏама а йина дӀало иза. Ахча лой ма ло. Цундела иза ахь рассматривать деш а дац кху хаттар тӀехь, Ӏама а йина дӀаялар дуй. Валлаху аӀлам. ТӀаккха, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллах. ЯгӀан елехь а, ягӀаз елехь а, йоӀстаг елехь а, яцахь а, цуьнгара пурба даккха дезаш ду. Цуьнгара пурба хила дезаш ду. ЙоӀстаг пурба жоп ца далар ду аьлла-кх Делан Элчано. Жоп ца, хӀан-хӀа ца алар ду. ЙоӀстаг жоп. Хила еаниг юй, цуьнгара реза ю аьлла жоп дезаш ду. Реза ю аьлла жоп дезаш ду. Цундела иза реза, то есть ша иза ягӀан еаниг юй, цунна хьакъ дукхах ду олу ша шена. ХӀунда аьлча цунна эхь мелла а кӀезго хуьлу ягӀаз йолчунчул а. Цундела цо, масалан, ша реза ю, реза яц, реза яцахь, иза цхьана а агӀор дӀаяла йиш яц хилларг. ТӀаккха иза реза елехь дӀаяхийта езаш ю, валлаху аӀлам. Амма цунна керахь дац иза. Цхьаболчарна моьтту иза ягӀан цӀа еана хилча, цунна шен керахь ду шен никахь дар, шен маре яхар, цхьаболчара ма леладарий. Иза бакъ дац. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Муслим чохь деана долу хьадисгахь ма хьахдарий, никахь доцуш, вели воцуш дина долу никахь батӀил ду шуна, батӀил ду шуна, батӀил ду шуна аьлла Делан Элчано. Харц ду шуна, харц ду шуна, харц ду шуна аьлла. Цундела вели воцуча зудчунна маре яха йиш йолуш яц. Пурба а доцуча иза маре яха йиш йолуш яц. Иза хилла елехь, хилаза елехь. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллах. Цуьнгара пурба даккха чу ваха веза аьлла деана хӀумма а дац. Иза цунна реза юй хууш хилчхьана. Я цо цуьнга хеттина хуьлийла иза, я дас аьлла хуьлийла иза. Башхалла яц иза, иза хууш хилчхьана иза реза хилар. Цуьнан билггала хӀинца и тӀе а вахана, обязательно цуьнгара пурба хьаэца деза аьлла деана хӀумма а дац, но хьаэцча галдаьлла хӀумма а дац, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Къанйолу нана Ӏаддаийтина джихӀад дан мегар дуй аьлча, джихӀад муьлха джихӀад ду хьажа веза. Нана Ӏаддитталла джихӀад. Фарз кифая иза хилахь, Делан Элчано мага ца дина иза. Хьайн нана а лелаш, Ӏад тӀе аьлла цо. Фарз кифая хилахь. То есть наступательный джихӀад ду-кх иза. Керстанахана тӀелетташ хилахь. Амма хьо тӀебаьхкина керстанаха юхатоха араволуш валахь, цигахьа меллиг аравала везаш ву. Нана ерг, йоцург, бер, воккхаверг, жимаверг, ша меллиг аравала везаш ву. Меллиг а джихӀаде аравала везаш ву. Цундела и джихӀад муьлха джихӀад ду хьажа. Тахана вайна ма хаара фарз кифая доцуш ду. Тахана бусулба нах цхьаьний тӀелетташ бац, наоборот, бусулба нахана тӀелетташ бу массо меттехь. Бусулба нахагара латтанаш хьадеана ду, бусулба нахана массо меттехь таӀзар деш ду. Цундела тахана фарз кифая дац вайна хууш, Аллаху аӀлам. Цундела и цигахь дуьйцуш дерг фарз Ӏайн делахьа, цунна аравала йиш ю, цуьнга хатта ца хоттуша. Амма хӀижрат дан мега аьлча, хӀижрат дан мегар дац, Аллаху аӀлам. Нана а йитина, хӀижрат дан мегар дац, нана дӀайига еза, хьо хӀижрат дан воьдуш валахь. И хӀижрат а хӀун хӀижрат ду хьажа веза. ХӀижрат а керста пачхьалкхера бусулба пачхьалкхе иза воьдуш валахьа, шен нана а эцна дӀаваха веза. Амма, масалан, цхьана махкара вукху махка дӀавоьдуш валахьа, шен дин паргӀатонна хуьлийла иза, я Ӏилма Ӏамадан хуьлийла иза, тӀаккха а шен нана шеца дӀайига еза. ТӀаккха нана Ӏаддаийтина, цунна пурба доцуш мегар дац, иштта хьолехь, валлаху аӀлам. За границера цӀа веана шин баттахь цӀа Ӏаш валахьа, дукхах болу Ӏелимаш нахана гергахьа иза мусафир ца хуьлу, жумхӀуршин гергахь. МазхӀабашкахь дерг иза ду. ТӀаккха имам Ахьмади риваят ю, тӀаккха хьадис гергангахь болуш, хьадис Ӏилмангахь болуш болу Ӏелим наха олу, иза цигахь саца мел вац, цигахь саца мел вац, цигахьа иза и шен мохк бина Ӏаш мел вац, цо хан йоккхуш бутт балахь, ши бутт балахь а, иза мусафир лорар ву олу цара. Мусафир лорар ву. ТӀаккха и цо шен мусафир ламазаш дийр ду. Амма, Аллаху аӀлам, тахана шен паргӀато а елахь, ша шен цӀа вахана а валахь, илла а билла а шен ден цӀа вахана а иза валахьа, ша цӀа Ӏаш а валахьа, ламазаш обычный ламазаш дар гӀоли ду, илла а билла а иштта йоккха хан йоккхуш хилча, валлаху аӀлам. Иза, масалан, никаб бан царна доьзна дерг, иза Ӏарбошин Ӏадат дац, цхьаболчарна ма моттаре. Никаб бан вай дин ду, вай дин ду иза. Ӏарбой бац иза. Тахана Ӏарбошна дисина яц никаб. Тахана никаб бан зудчо шен дегӀ дӀахьулдар ду. ТӀаккха и дегӀ дӀахьулдар цунна тӀехь ваджиб ду. Иза цунна, цунна динах цхьа дакъа ду иза. Тахана иза Ӏарбой духар дац. Иштта вай дийцахьа, Къуръан Ӏарбой дин ду, ламаз Ӏарбой дин ду, и мел дерг а цу тӀе дахьа йиш ю иза. То есть цу юкъера цхьа никаб хьа а лаьцна, иза Ӏарбошна а йина, кхидӀа дерг а нохчашна яйла ма дац и вай. Цундела вай дин ду иза. Вай дин ду. Юьхь дӀахьулъяр вай дин ду. куьгаш дӀахьулдар вай дин ду. О Делан Элчан суннате хьадеана а ду иза. ТӀаккха юьхь дӀахьулъярий, куьгаш дӀахьулдарий, цуьнан хьукм хӀун ду? Цхьаболу Ӏелимнаха ваджиб ду аьлла иза, цхьаболчара суннат ду иза аьлла. БидӀат ду цхьаммо аьлла дац, я Ӏарбошийн Ӏадат ду цхьаммо аьлла дац иза. Ӏадат ду цхьаммо дас аьлла дац. Иза я суннат ду иза, я ваджиб ду иза. Къовсанарг иза ду. ТӀаккха цундела иза бакъо яц, де бакъо яц, цхьанний бакъо яц, иза Ӏарбой дин ду баха. Кочах лаьцна аьлча, коча иза муьлххачу хӀуманна дилла йиш йолуш ду. Коч тахана, масала, нахана юкъахь, нохчашна юкъахь товш дацахь, еха ваххац и Ӏарбой коч лелая, галдаьлла хӀума дац, шуьйра хилчахьана духарх лаьцна дерг атта ду. Шуьйра а хилчахьана, тӀелетта а ца хилчахьана, чекх са гуш а ца хилчахьана, шен къоман юкъахь къаьсташ а ца хилчахьана, къиг санна, духар леладан йиш йолуш ду, муьлхха а духар. Ткъа цундела тахана иза нахана юкъахь товш дацахь, я наха тӀе пӀелгаш хьийжош делахь, ца лелийча гӀоле хила мега. Масалан, сов белахь иза кхидерг. Амма Ӏарбо махкаш юкъахь ша Ӏаш хилча, Ӏарбо махкахь Ӏаш хилча, цхьа галдаьлла хӀума дац иза лелар. Цундела иза атта ду. Амма никаб динах дакъа ду иза. Цу тӀехь бакъо яц, я де бакъо яц, я цхьанний бакъо яц къамелаш дан, валлаху аӀлам. Долуш долу хьукм ца хуьлу, цо лелочун иза реза вацахь. ТӀаккха зудчун иштта сотрудникиг Ӏаш ерг хуьлийла иза, я сотрудник ялийна боьрша саг хуьлийла иза, цуьнца Ӏий бакъо яц цунна. Цунна Ӏий бакъо яц, я кхунна а яц, я вукхунна а яц. ТӀаккха бакъо ю бохург дац вай. Амма цунна хьукм хуьлу аьлча, цунна хьукм ца хуьлу, цо лелочун иза реза ца хуьлахь. Цо лелош дерг хьарам хуьлу, зина ала йиш ю, кхидерг ала йиш ю, амма цунна долуш долу хьукм ца хуьлу цунна. Цундела и зуда я тоба дайта ала деза, я и зуда Ӏадйита ала деза. Валлаху аӀлам. Нельзя работать следователем России. Иза Министерство юстиции юкъа доьдуш ду, исполнительное. То есть законодательный, исполнительный органаш юкъа йоьдуш ю иза. ТӀаккха цунна иза руководствоца дан дезаш долу хьукма, иза Россин хьукм ду, Делан хьукм доцуш. Цундела цу юкъахь болх бан цунна бакъо яц, иза керстанал ду, иза хьарам белхашах болх а бу, валлаху аӀлам. ТӀаккха кху тӀехь вай ботт чохь делла хаттаршна жоп делла со вела. ТӀаккха кху тӀехь вай, иншаллахӀ, тоам бан а мегар ду, тахана цхьа сахьт дӀадаьлла вай хаттаран жоьпанна лерина долу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.